Ndithu a Samuel Lwalwa nkulu amene ndithu kuyankhula akuti tukatuluka information ena anthu okwanira 2 million 2 million amalawi amene ali ready kuvotera a UTM. Yes, comrades, good morning and how are you? Mwaswera bwanji, mwazuka bwanji enani. Comrades, choyamba ndena kuthokoza kwambiri chipani cha UTM pa ntchito yaikulu yomwe akugwira. I'm happy that tamva zulo masamba mchezo kunena kuti spokesperson wa chipani comrade Felix Njawala akuti apanga register anthu 2 million omwe afuna zavotere chipani cha UTM ndi msogolo wa Dr. Kabambe. This is a very big achievement politically because panopa chipani chaonesa kuti chili ndi anthu 2 million. It's not easy. Komanso njira yake imene akuyenda jotena azathu amene alibe mafoni a smartphones kapena nasakuziwa aina kuziwa kuti 2 million imene ituluke chipani ichi chinapanga njira ina yake ya makadi. Anthu akumagula makadi pa mitengo yosiyana-siyana. Akagula kadi ndeuti munthu amene yoyo ndiwoziwika kuchipani kuti azapereka voti kwa msogolo wa chipani cha UTM. Therefore, 2 million people is a good number. It's a good number already. Kwa sala ku ena nanunso pitani mkalembese to nearby offices ya chipani cha UTM kapena kwa akulu kapena mupemphe manambala tikupaseni manambala anthu omwe mukhoza kuma nawo kuti mkalembese maina anu kuti niyo ndina UTM muzavotera Dr. Kabambe. Full stop. Sizokuza kuti kapena vote imene yokuza Malawi Electoral Commission ya make hayi. Ndi anthu amene akukalembesa kuchipani omwe asimikiza kuti azavotera Dr. Kabambe. Ndamene aina ukalembesa kuchipaniko. Mukazowa chipaniko mkulu wa chipani amene mtampeza wa UTM pafupi akakupasani nambala ngati simukuziwa kupereka ndalama kwacha. So ndalama imene ikalowa ku bank. You don't just go and buy a card yoti ndiwe member oti ukavota. Uye naso kutani kupanga contribute something. Kandama kakang'ono kakagwamba ndalama zingati koma seliti money affordable wina aliyesa kuza kupereka. So 2 million votes, 2 million voters omwe asimikiza azavota Dr. Kabambe pa September pano. Awawa apanga kali ndi members anagula makadi achipani. Anagula makadi achipani pofuna voluntarily. We are not forcing people kwa ndimene zizikuendera mziko munomo. Anthu oti zakhuza kwambiri kuti boma ili sili kuenda bwino. Komanso imfa ya Saulos Chilima sili nangoseredwe bwino yayi. Komanso mene Saulos Chilima malemu amavutikira atathandiza chakola kwa mboma sizikusangalasani yayi. Ripoti ya ndege sikusangalasani yayi. Kumpepesa mzimu wa Saulos Chilima kuti usangalale kumene uliko. Chofunika ino mtengepo gawo. Kulira kwanuko tentonese popereka voti kuchipani cha UTM chomwe malemu amasogolera anayambisa malemu SKC. May so keep on rest in peace. So comrades, this is a very good development for you comrades Malawians. Tieni tisinde ziko ndale zachiunji zoti yayi azikavina anthu chani ndi zachikale. Koma ndale zachizungu zimene tikupanga apa izi. Kalembeseni zina lanu kusimizani kuchipani kuti muzavotera Dr. Kabambe. Full stop. Nkhani yata. Ndiponso too, it will be very cheap. Kasi muona Kabambe akuyenda apa ndi azienda yinde nthawi ikazakwana. Kwa panopa kalembeseni. Go and register. There's Ntakomwa and there's Comrade Ntakomwa and Comrade Felix Njawala. Amene manamba yao, call them so that akuzen how to register your name kuti muzavota Dr. Kabambe. Zakuchipani twist. Sizokuza kumavoti why. This does not involve the Electoral Commission, Malawi Electoral Commission. Is easy ndi zakuchipani. Chipani chifuna chiziwe anthu amene azavotere ndani Dr. Kabambe. Ngati mwalembesa ngati tingalembese pang'ono ndio Dr. Kabambe tikhoza kuwauza Dr. Kabambe kuti Kabambe anthu alembesa simngaduse. Therefore kajoneni chipani china. Koma ndi kuzati zimene sizitheka Dr. Kabambe azaduse because already we have got 2 million votes. Voters. Apanga register uchipani. Ineso ntchito yanga ikuchepa sopano. You carabin, I'm happy now. You see kuchepa, come I'm very happy. I'm campaigning for Dr. Kabambe. And so many people have registered to the party, which is very good. My job has been simplified. But up to Carapass. Not to Carapass as such. Come I'm happy now.
Nendi nkhawa yoti kodi tikadusa koma 2 million people already leroli kwasala masiku over 200 kuti kavote ndeti ndani 2 million nanga pozafika September tikanda anthu anga inu anzanga UTM how many people ena ndiye mukukayika pamene ine ndisakambe zimene zizi already chipani chapanga kale anthu 2 chapeza kale anthu 2 million voters omwe apanga register chipani cha UTM kuti azavotera kabambe ino mukuchedwa pati ndiye mukukayika chani iya itika joinani. Of course I take what Boni Kalindo is saying kuti opposition ina ukhayo chenjera mwina a Boni Kalindo akutina zoona, but the thing is we can't just rule it out masiku ndambiri 200 days to come silinganene kwambiri kuti ya itenti opposition ikumane panopa masiku awawa panopa opposition ikakhayo yokweka we can make a wrong decision. Kwa panopa opposition chipani chilichonse chipange njira zimene chingawinisire msogolero wawo chikalephera ndete ntione kuti tilowera kuti. Kwa panopa UTM stands tutapita mavoti leroli ndeti UTM already it has got 2 million votes ndeti Daso Kabambe wadusakali. This is how we have simplified our campaign. Ndeti kamakhala phe tikumapanga njira yake imeneyi, we are campaigning in this way. Tikumachita register amene atazavotera Kabambe. Inenso I've got my own records anthu amene atakavotera Kabambe ndili nambasi yayikulu kwambiri moti nditati ndichule kuyika pa 2 million ipo ikhoza kukwera konse kwambiriso mwina ikhoza kukwana 3 million votes because campaign yaife sitipanga campaign yachisawawa yayi yoti kutenga gule wankulu kutenga nyau kapena kutenga ingoma kapena kutenga magule ena ongosekesa anthu ayi. Our campaign is very serious and it's fact based. Sitimangopanga campaign yachisawawa imene anthu ena kupanga ayi. Even pa social media mkati muone tamba uchepa kusiri kumalo wapo kwambiri because we are doing big things. We don't want to change this country out of zovina za usiru ayi kapena panga ntabwala za usiru ayi during campaigns. Our campaign tikufuna munthu asimikizedi kuti achakwera ndolephera kuti maboma nebo mbuyo ndolephera nakanika. So our campaign is very precious and very strategic. So comrades Malawians tikamakhala phe ena mumafuse no Mr. Luara no Kabambe is nowhere. Kabambe is around. But what you can see, you can prove what Kabambe is around is about the people registering to the party. 2 million voters. I mean, apanga register chipani cha UTM, meaning that Kabambe is still alive, wherever he is. Situ wangokhala chete yayi, ni munthu ozindikira. He went into class. Kwasa akuziziwa ndale. Anali kuchipani cha DPP komwe akuziwa mmene chipani chimayendetsedwera kapena pamene chipani chimalephera. So he's got the experience, and that elite experience that he has politically, based on political parties, akuziwa chimene akupanga. That's why he has recommended kuti anthu akapange register kuchipani amene atazavotera Daso Kabambe. And there will be some updates on a monthly basis. Mwina pa mwezi chipani chizitiuza kuti ayi mwezi huu talembesa anthu mwakuti mpaka ku September hapo. So when we'll be going to pause, palibe amene atazakayikire ya muzikavota muzowakale kuti muli ndi anthu almost 4 million or 5 million okavotera Kabambe. Command process yake ndi panopa muyambe kulembesa. This is what I can share with you, comrades, about what the UTM is doing. And therefore, once again, I thank Comrade Ntakoma, Comrade Njawara, for coming up with this type of system. Yoman hopanga register through internet. Akuzani, mufuna more information. Talk to me. I'll share you the numbers of Comrade Njawara. I'll share you the numbers of Comrade Ntakoma, so that you talk to these people. Mupange register ngati mtazavotere Daso Kabambe pa September 2025. That's it. About these other things like zokuza MCP. Chipani cha MCP, honestly, chinata mwai pa 4 years. Mwai manager ta chipani cha MCP ngokuti the strong people omwe akanakhala mu cabinet. Wambirapo nthawi chakwerayo. The people who could have been in the cabinet, ndamena kulowa panopa with few months to September. Ashina vitumbiko mumbawa akanowa kalekale mu cabinet. Bwezi boma likuyenda bwino. Bwezi mwina zinazi situ kukamba hapo. Si bwezi tu kamba za Kabambe ayi. Si bwezi tu kamba za zipani zinazo ayi. Koma achakwera, he made a very wrong decision. Poyambira penipeni atangolowa mboma. Tosefe tikuyankhula pano as active as I am. Timena ukana mboma limeje tatanza chakwera. So tinapanga boma jalimozi.
Koma Chakwera kungowa boma, he has been on honeymoon for so long, for too long. Achakwera kukhala mu honeymoon. Honeymoon ya Chakwera inacho sanzeru. Honeymoon yake inakuti ndamuchosabo Peter Mutharika boma koma nalibe nzeru. And he thought being a president kuti analumbirisidwa kukhala mtsogoleri wa dziko amaona ngati vice president asokoneza kudya bwino, asokoneza honeymoon yawo. So for 4 years Chakwera being in honeymoon, see the mistakes. Ndipo panopa honeymoon yatha chifukwa tikulowaso kubanja lina sopano. Ndimene solamba kusankha anthu amphamvu kwaika mchipani cha MCP. Malawians, this is quite pathetic. It's quite sad development. Sichonya desire kuti Mumba amtenga mosirizira kweni, amtenga kosirizira kumpasa cabinet minister. Zimene Mumba kupanga ndi zimene timafuna MCP ipange first 100 days. Akamati removing the rubble, timafuna rubble yake imene ishi. What Mumba is doing is recommendable. Koma it's unfortunate kuti Mumba walowa kuchini chovunda kale chipani cha MCP. Cha anthu omwe atitukwana amalawi nthawi ya itali 4 years kumati tukwana ife defending Chakwera. And Chakwera today is nowhere. Chakwera samaziwa kuti anthu amavutika mati estate. Chakwera samaziwa kuti anthu amavutika makampani a mwenyewe. Samaziwa 4 years the president has been blind. And munthu amene wabwera optician wamene wasegula anthu wasegula Chakwera kumaso ndi munthu amwe MCP amadana kuopsa. This guy Vitumbiko Mumba amadana kuopsa MCP. Koma ndemene wapanga MCP lero kuona ngati kuti kodi ku MCP kuli anthu anzeru. But look, kodi nzeru za Mumba zimpangisa Chakwera kuwina zisankho ayi chifukwa chani? Nzeru zimene wapanga Mumba sizingamise chipani cha MCP. Chifukwa Mumba yomwe MCP umomo anthu ena sakumfuna. That's the problem. Even Chakwera Mumba inde amamkonda komabe kuti ampase udino ngati mene uwo anthu ena samafuna samapanga samasangala nazo. So comrades Malawians, these are the things that you have to know about MCP. About DPP, so many people have been calling me, Mr. Wana, Zamarubino Zobani, Marubino Amafantaya DPP. And it is on the international record. Pa record yapa zikura pansi kuti kumalawi, azatu acha Rubino amapedwa. Chifukwa chankhani zote anthu alemere, kapena chifukwa yokuti awine zisankho. It is in the record internationally. Mabungu ya human rights nkhani ya kumalawi yokhuzana kupedwa kwa anthu Amarubino inapita patali kwambiri. And so much dollars ndama zambiri zaonongeka kufufuza kumalawi kodi chikushikani chani kuti anthu acharubino azipedwa. Therefore nkhani imene iyi achipani kapena boma la DPP linalephera kulongosola to prove to the international community kuti kodi Marubino amapedwa aja zinali zoona zoti amapangira mankhwala nyama yawo kapena mafupa awo. That is there in the records. So when we talk of MCP, DPP, panopa ine zipani zimene zizanthambira kuzikonda. Chikwanza abale yawo kapena za anzawo kapena za makolo awo. Koma pankhani yokuyendesa ziko maliro ngati amene aja acharubino aja kumayiko akunja sangati pase ndalama. Because when you want tikamapanga ndalama za masenga kuzera mjera kupha Marubino kumapanga ndalama kapena kumaona zisankho. Why do we need international support or international funding? Tufuna ndalama zazo kuchukua chani. Ngati feti ndi Marubino tikapha Marubino aja timapanga ndalama. We make money out of the flesh of or bones of the albino or body parts of the albino people and that albino. Ndechofuna ndalama mayiko akunja ni chani. Why can't we make our own dollars kuzera mu azatu albino amene anapedwa aja? Ngati fea mwana tukuziwa kupanga ndalama mwa masenga. Chifukwa chani tufuna ndalama ku World Bank? Why do we want International Monetary Fund to give us that support we need as a country? Ngati masaya kupanga ndalama mwa masenga. So azungu akudabwa kuti kumalawi uko anthu akupedwa mukuti akupangira marishos. And yet we need funding from other countries omwe ndi ndalama ali $. So nkhani ya Marubino ya DPP ija musayipwekesa Malawi iyayi. Let's not repeat. DPP is a good party. Koma chimene anayiphera DPP chimozi mene kulephera MCP kulongosola maliro omwe anachitika nthawi ya paulamuliro wawo. Full stop. Kungolongosola kodi Marubino amaphedwa bwanji chimachika ndi chani. DPP government ikanatiunikira because zimene zimakhuzana ndi ndale kapena kulemera kwa munthu. And remember, people were so rich in the time of DPP. Kwa panopa asauka. It's because maybe they don't use mankhwala.
So ndinakamba ena mwandizuzura ena mukuti ayi mnachita bwino. Komabe what I'm trying to say, the issue of albino atumena mapedwa, no one was happy internationally. Mpaka panopa azungu aukaikira. Because mukapha muntu mukuti ndrama mumapangira ndrama ziwalo za muntu wacha albino. Chimene tikupemphera ndrama maiko akunja ndichani? Ngati fe kumana kuti kupanga tokha ndrama kuzera mwa anzathu acha albino. And today's good NCP has tried. We have seen people with albinism alimu polisi augwira ntchito zosiyana siyana. And remember, even some others are even members of parliament. Zosangasa kwambiri. Koma anaphedwa aja. Anapangira chani. Nyama yao kapena ziwalo zao zanzathu anaphedwa nthawi ya DPP aja. Anapangira chani ziwalo zimene zicha. Anapangira chani. Mitembo ya nzathu, nyama yazi zatu imene anapangira. Sorry to say this, it's really chimandiwawa kwambiri because I lost my friend wacha albino ndili pa Chingoli Primary School. A doctor ena tampanga Chipongwe. I wrote about this and my writing went across the world. Mpaka nanipanga ena nanipanga credit kunipasa dalsowina wako hapa there. Ninalemba I lost my friend wacha albino ndili pa Chingoli Primary School kumulanje when my father was a principal at teacher of family student. Mzanga anamupa wacha albino anapezeka mamawa tinapita timozi pa chipatara kuja eneo nzanga amakachosa zino ine nadwala chifine. But when I was there nzanga uja anamchosa mano omwe zino limwe namchosa sinali limene amafuna anamchosa mano ambiri nkama. Mundu amadwala zino limozi kwa albino. I went to Chingoli. I went to this Tuchila clinic. Pana doctor ina keso ini pacha. I know one of the doctors, Mr. Karua wachitumbuka. But the clinician, the dentist, anamchosa zino wacha albino yuyu. Mwana chosa zino limozi anamchosa mano ambiri nkama. And in the morning, my friend died. Anamwalia nzanga uja wacha albino. So I've got a very good case that wacha albino. I wrote in you can check one of my writings for social media. My story went all over the world. Anawerenga mpaka ananditala maiko ena ukarongosola nkhani yanga kuchina chitikani chani. So kama za albino, I played a part to share what people really did. And that was long time ago. China chama 1983-84. Mene albino, zanga, my friend wacha albino, died. Mosa zika bilobino. Aukachosa zino limozi, anamchosa mano ambiri nkama. Kumpanga Chipongwe, and in the morning, he was discovered, tembo wake utakara mbari mwansinja wa Tuchila. And in Tavas Mezja, the person amena naona kuti neni maona uti, and amena maona a headmaster and amena yoyo, pa Chingoli, ndi clinician uja, ndani dentist uja, anauza, mena moto samano mwana uja, inendi maona. Then nasa mukapa Chingoli po, nakapita kuna Mlenga Boys Primary School. Kumena nakapuza po pangono, kenako my father was transferred to NRC kulilongo. Koma paka panopa, I know akamati ziokuza albinos zinamba kalikali. I witnessed this, I lost a friend. Anadwala zino limozi akamchosa uchipatara. Koma kuta mchosa zino limozi anachosa mano ambiri. And the guy has to breed. Anava uruwa ukuru kwambiri. Just imagine mudu kumchosa zino limozi akachosa zino limozi amchosa mano ose nkama. And the guy, my friend, was found dead along the Tuchila River. Pa bridge la Tuchila. Mwina chukwa yake bridge la Tuchila. Silima konzedwa bwino ya. Panali masenga inake pamine popo. Pa bridge la pa Tuchila. Hapa nkando bridge la Tuchila. I think palichina chake chimzimu choipa. Because my friend was found lying there. Hata mchosa mano. Nzangu wacha albino. So, kama zacha albinos, I mean business. You can even see one of my writings. You can check. It's somewhere, it is written the way I wrote it. Kale. DPP Limboma. So, comrades, this is my story about Zacha albino. Ndikamati ya, chipancha DPP. Situ kuchifunaso. Apart from Zazola Krika. Kwa pankani yokupa marubino ija. Boma ya DPP sino nangusole bwino. And the same people, amaso ga chipancha DPP. Ndamena safunaso, aimenso, pa maudindo ngati ya uti ya pikisayensu nao pa 2025. It's good that some other people anachoka ku DPP. Ano wazipanzina. Kwa makula kulena, they're still there. Or they're just quiet. Sisi zokumene chipani mbali mene alia. Kwa mankazi zimezi na chida ntaya DPP ja, zopa marubino. Amalawi tisaiwale. Chimozi, MCP. Nkani ya kufa kwa Vice President Sarosima. Let's not take it for granted. Zizazi kuru kwa mbili zimene zizi. Zizaone ndale yale.
kuphedwa kwa zinzathu aja bwezi lero tili nawo maalbino aja anaphedwa aja nthawi ya TPP bwezi panapa tili nawo limodzi nawonso ukaponya vote as Malawians. So munthu akawacha albino situ kapena sindiyo Malawi kapena umakhala chinyama choti akhuza kukupha anyhow. No. So let's not take these things simple. These are tough things and we have to make tough decisions. We don't want Maliro angatacha ajana pangidwa nthawi ya TPP ama albino aja. We don't want those things. That serious measures, that savage. We don't want those things. Chimozi kufa kumena na Sausi kuntungo chikangawa. We don't want those things to happen politically. Andale asama pane. Kapena wandale asama pe munthu nzache kuti atenge mpando. Chimozi kufa kwa Marubino ndi kufa kwa Saulo Chilima. Zungofanana. Palibe chabwino. Mali yake wasabwino yayi. We can't entertain this. And we can't give to parties like MCP. Saulo Chilima anafa kwa ulemu wa Chakwera. We don't want Chakwera anymore. Marubino amapendo nthawi ya DPP. We don't want DPP anymore. And we have got that. We are going to make sure this party should not win. And not pay and to only panava Bosino Limos. But now these people are nowhere. Maga Passaus cinema poti enough and the first lady, Madame Mulus. And tonight in Kufa, Mundeg, including the vice president. Target can vice president command to 8 and not paid because of silly mistakes that this government made the NCP. So Malavena Makunda Kuwara sang. That's why I did Mkare Mbese. Tichosepa wawa Gruguninda wachokepo. Vimba vaku palantis. Vichokepo. Thank you. Good morning. Like, share, Malawian cameras, right.